Kolada geldi, bu koladaya da etiştik. Bölä hep yaşlı insannar söleer. Ne dä olsa, her dindä dünnä halkları kendi rituallarına görä inanêrlar. Gökleri hem erleri yaratan büük Allahımızın varlıına bän inanêrım. Büünkü gündä O insana şafk edän, bizleri dooru yola koyan, kötülüklerdä koruyan İisus Hristozu da yolladı. Bu gözäl haberi paylaşarkana, zengin adetçä kutlamaklara biz pek sevineriz. Gençlär hem dä büük adamnar kapu önnerimizä şenniklärlän geleräk nasaatlar, dualar hem kolada türkülerini baaşlêêrlar. Ev saipleri dä koladacılara uygun ikramları hazırlêêrlar. Adetlerimiz ilerlesin, koladacıların sesleri ötsün, ev halkımız hep saalıklı, inançlı hem dä mutlu olsun. Koladamız kutluca olsun.